Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya, teman-teman, balik lagi bersama saya Alif Musannif di Alif Channel. Nah, kali ini saya akan membagikan resep atau obat untuk menghilangkan batuk, menghilangkan capek, pusing, meriang segala macam. Nah, ini obat-obatnya gampang ditemui dan gampang dicari di pasar-pasar. Nah, saya akan sebutkan satu-satu. Pertama adalah madu. Nah, madu ini banyak khasiatnya. Nah, terutama ini dalam sabdanya Rasul, ini madu baik untuk kesehatan, untuk metabolisme peredaran darah dan sebagainya, untuk stamina ini sangat baik madu. Yang kedua adalah telur ayam kampung. Diambil kuningnya aja, bentar saya akan ambil kuningnya aja. Nah, ini untuk stamina agar tidak mudah lemes dan mendapatkan banyak energi daripada telur ini. Nah, yang ketiga ini jeruk nipis. Jeruk nipis ini sumber kandungan vitamin C. Kalau ini telur sumber kandungan vitamin D. Nah, ini. Oke, saya akan tunjukkan gimana caranya untuk menghilangkan batuk segala macam lah. Nih, saya sudah siapkan air panas. Pertama itu adalah siapkan air panas. Ya, seginilah, sekitar segini. Nah, siapkan air panas. Kedua, potong jeruk limau. Ini untuk batuk. Nah, sekarang ini saya sedang batuk nih. Sedang flu berat. Nah, saya akan kasih tipsnya ya, teman-teman. Potong setengah. Potong setengah. Buang batunya ya, buang batunya. Ini kita buang batunya dulu. Buang batunya teman-teman. Nah, sampai nggak buang batunya nanti. Tambahkan ke air panasnya. Nah, nih, ke air panasnya. Sekitar segini ya teman-teman. Air panasnya. Yang kedua adalah telur. Kita ambil kuning-kuningnya saja ya. Ntar saya siapkan kresek. Ini teman-teman, saya sedang flu berat ya, sekalian aja bikin video mana caranya, tutorial bikin jamu di rumah yang sehat. Nah, kita buang ya. Hati-hati, gak susah emang. Nah, kita buang. Kita ambil kuningnya aja teman-teman. Dibutuhkan itu kuningnya. Nah, pelan. Nah, nih kita dapat ya. Nah, ini kan airnya panas. Nah, ini airnya panas, otomatis telurnya kalau langsung diaduk akan matang. Kita langsung aduk ya. Aduh, jatuh. Nih. Nih. Ya, airnya nggak terlalu panas lah, hangat-hangat kuku. Nah, nih gini ya. Cangkangnya masuk tadi. Nah, gini. Kayak serajos ya. Pikirkan dulu. Tiga adalah madu. Nah, ini sunnah. Kalau misalnya ya kalian belum sembuh, setidaknya kalian sudah melaksanakan sunnahnya Nabi. Nih, 1 sendok madu. Nah, so, kita aduk lagi. Flu berat nih teman-teman. Nah, kita tambahin lagi ya jeruknya ya, mungkin tambahin lagi ya, kurang kayaknya. Tambahin sekitar 4, dikit lagi. Bahkan vitamin. Nah, kita aduk lagi terus ya, terus aduk. Nah, ini udah jadi.
bisa langsung diminum. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya teman-teman, ini enggak terlalu amis ya, soalnya sudah campur dengan jeruk nipis. Nah, sekian dari saya, semoga resep ini bermanfaat bagi kalian semua. Insya Allah atas izinnya Allah insya Allah akan sembuh dengan obat ini. Oke teman-teman, jangan lupa like, comment, dan subscribe video ini agar video ini terus memberikan manfaat kepada kalian semua. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Oh ya, ini bahan-bahannya tak tulis di deskripsi nanti. Oke, assalamualaikum.